Faatalofa atu i le isi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa i le tautua a le Siufofoga o le Laumua. Ua tapena le Ofisa o Faiga Faiva nisi o taiala ma Tulafono o le a galulue ai ma nisi o afioaga i le atunuu e aiaia ai loa ma faasalaga mo i latou e le usitaia ona o le tulaga ua matauina le faaleagaina o le tele o amu i le gataifale o le atunuu mai nisi o faiga faiva o lo o faatino e tagata. Ua manatu ai le Matagaluega e tatau loa ona faia se gaoioiga ona o le tulaga i le agai atu i le lumanai e le o toe umi, ae atili ai ona faaitiitia le i'a maua e le atunuu mai faaletonu ua maua. O se tasi o afioaga e aofia ai Faleasiu lea ua tapena, ua galulue faatasi nei ma le Matagaluega o Faiga Faiva e faaaoga taiala ma tulafono ia e tapu ai ia ituaiga faiga faiva i o latou gataifale. O le a mafai foi e le malosiaga o ia taiala ma tulafono i ona faasalaga ona faasalaina ai so o se tasi e ese mai tagata o Faleasiu e maua i o latou gataifale o lo o faatino ai ia ituaiga fagotaga. Ua tuu atu e le Faamasinoga i le masina o Mati e amata ai loa ona iloiloina le mataupu ua tetee ai se tasi o talavou 15 tausaga le matua i ona moliaga na molia ai e le Matagaluega o Leoleo i lona umiaina lea o se auupega matautia ma le taumafai e faaoo ni manua tuga i se tagata. O le mataupu lenei, na faamauina pe na ripotia e leoleo, na osofai e le talavou 15 tausaga lea le matua, se tamā ave taxi e 50 tausaga o le soifua, a o malaga ai le alii lea i le taxi a lea tamā. E fetaui le sola ese mea o lea talavou mai le taavale a o lo o faia koleniga a nisi o le au taaalo a le tatou atunuu i le nofoaga i Tuanaimato. A pea na tuliloa i latou ia mapu'e ma momoli ane ai i le ofisa o leoleo i Tuanaimato. O lo o taofia le faalauiloa o so o se vaega e mafai ona iloa ai lea talavou ma lona suafa ona o le tulaga laitiiti tele. Ua molimauina foi e le Matagaluega o Leoleo le toatele o tupulaga i lalo o le tausaga lenei, o lo o taofia atu lava le Matagaluega e le gata o fualaau faasaina, ae o soligatulafono e aofia ai ma le faatupu faalavelave i le taulaga e aafia ai nisi o tagata lautele. O le aso lea o le a amata sainia ai le vaega lona lua o le poloketi o le miliona tālā lona lua. Peitai, na faaalia e le sui o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai o lo o gafa ma lenei poloketi, o lo o i ai lava faafitauli e oo mai i le taimi nei, ma e ono faalavelaveina ai le atoa o le talaina o seleni vaega lona lua a nisi o itumalo e le o atoatoa atu lava ripoti o vaegatupe na faamatuu muamua. O le itumalo Faasaleleaga numera 2, ua talo lana fonotaga i le faaiuga o le vaiaso lenei, e latou te iloiloina atili le tala o le $175,000 lea o lo o latou talitonu pea e le o manino le tulaga na faaaoga i ai. Na faailoa e le sui o le Fono Faavae a le itumalo, le tama ia Safoa Sasagi, ua ia faafetaia le afioga i le sui usufono o lo latou itumalo, o lea ua ia faamalamalama nisi o vaega sa le malamalama ai i latou, e ala lea i le tusitupe sa teuina lea i le Failautusi o le Fono Faavae mai lava i le amataga. Faailoa e Safoa, o le fonotaga o le a usuia i le faaiuga o lenei vaiaso, o le a iloa tonu ai le isi laasaga, ma ua manino foi o le $150,000 na faaagaga i lalo o le poloketi lava lenei i taiala ua faataatia atu mo le totogi o pili o lisi o lo o faatuina ai nisi o Ofisa o Fono Faavae aemaise o totogi o le aufaigaluega o lo o galulue ai, lea na ia faailoa e le i oo atu i le Komiti o le Fono Faavae lea seleni. Faaopoopo i ai ma le $25,000 lea na faailoa ane e le sui o le Ofisa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, lea o lo o talitali mai pea le Matagaluega le faaatoa atu o pepa o le faamaninoga o le faaaogaina o lea seleni atoa. Ma ua faailoa ane ai e le sui o le Ofisa o lo o gafa ma le poloketi i sui o le Fono Faavae, afai ae le maua lava le maninoga o lea seleni, o le a toese mai loa le vaega lona lua o le seleni o le poloketi lea ua faagasolo mai nisi o itumalo mo le sainiina. O le mataupu foi lenei na faatea e le afioaga o Palauli se tasi o latou matai, Autagavaia Upa, i lona tapa lea o se kopi o le tala o le faaaogaina o le tupe a lona itumalo. Na o ane le mataupu i le faamasinoga ma poloaia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le afioaga ina ia toe faaae le latou matai na o latou faateaina. Ma le tala faaiu mai lava le Faamasinoga, o le aso 5 o Aukuso o le tausaga lenei lea ua tuuina atu i ai e le Faamasinoga, o le a amata faagasolo i loa le suesuega o le mataupu i moliaga e lima o lo o faasaga i se faafeagaiga o se tasi o Ekalesia i le atunuu. O lo o ia teena moliaga na faatulaga e le Matagaluega o Leoleo e faasaga ia te ia, e tusa ai o le tagi a nisi o le Ekalesia na faaulu atu i le Matagaluega. O moliaga e lima e aofia ai le faaaogaina lea o seleni a le Ekalesia ma le tulaga o le faia lea o ni faiga taufaasese. Ma o ia moliaga uma ua faamaonia e le Matagaluega o Leoleo, o lo o teena uma e le alii faifeau. O tala fou ia mo lenei Aso Tofi, manuia Samoa, faasoifua ia.